era na twarura atambe Omogan'One no mutambule Kisumururo kurororo dirikare egasi Ndizi yarenge egasi kwari wansera no buyuti tuganzera obuyuti ryo ganye togende university tugaenda untrained teacher Hora injira abero mwalimu umwe untrained teacher bande bare batayabana useless teacher tugakorogota bana ngakiyeyu tugakorogota bana karatuwa togendrete gukorogota bana riri directory yarenga ontu abwate email ntu abwate nini boro nkagenda obisigete obisi enene kende gionsi company ende yonsi nkoletere bintu kurusiko karana aba mwaka oyo mwega nenusu abantu bali bonsi bibali getere grades we regret abo bali gocha desk yane onsaba ka kito process eri ebintu ebi